2 seconds to shoot. Out of bounds. Orange. That's her third personal foul. Now that's the third foul. 10 to shoot. Albuera, warning for penalty. Substitution.